Tsam no kuv ho nqis rov qab los txog rau hauv qhov theem hauv qab zog uas muaj cov hub thoob hais no ntau tshaj plaws thiab tuab tshaj plaws nyob thaj tsam no. Ces qhov no yog qhov muaj cov tuab tshaj plaws no, lawv hu ua thoob hais me. Thoob hais loj nyob rov sab rau Laj Huab Laj Xeem rov rov qab puag tim uas Laj Khaib lawm. Tiam sis qhov tid neeg mus tsawg tsawg, qhov ntawm no neeg tuaj ntau tshaj. Ces saum no yog qhov chaw uas nqis los mus rau hauv qhov qis zog uas cov thoob hais ntau tshaj plaws. Saum no nws muaj, tiam sis nws muaj cov loj loj siab siab thiab nws muaj thaj tsam li 20 tawm lub xwb sab saum no hais li ntawd rau nej. Ho thaj tsam ntawm tim no nkag kiag mus rau hauv no yog ntawm lub qhov rooj qhov txos uas cov hub cov neeg tho hauv no mus es lawv ua chaw rauv taws cub cawv rau tim no. Muab cov hub no coj los haus dej haus cawv tag rov qab muab coj los txawb rau sab nrab qaum tos kuv nyob no. Ces hais qhia rau nej hais tias nws zoo li no. Ces cov hub no nws nyob tuab npaum li no na. Ces ib me pliag kuv mus yees tim lub qhov txos, muaj dab tsi mam rov qab hais rau nej sawv daws tau paub tau pom dua. Ntawm no kuv tuaj kiag rau theem qis zog hauv qab no uas muab coj los yees rau nej sawv daws tau saib thiab tau pom hais tias cov khob los yog cov thoob hais loj loj nyob rau ntawm no tuab kawg nkaus li. Mus kiag rau pem toj ntawm no los mus thiab. Qhov ntawm no vim qhov lub teb chaws ua tsov ua rog los lawm ntau xyoo, ces cov thoob hais no thaum ub mas cov khob no nws txawb zoo zoo xwb na. Tiam sis ua tsov ua rog ces nyob hoom tso hoob pob los mus rau thaj tsam no ntau ntau, ntsawj ib co tawg lawm ho ib co nws tseem nyob, ib co nws kuj qaij lawm xwb thiab. Li ntawd, ho thaum lub teb chaws tsis tau ua tsov ua rog, thaj tsam ntawm 1500 los 1400 rau hauv, ces tsis tau muaj dav hlau nyob saum ntuj. Cov khob cov hub thoob hais no tej zaum nws yuav nyob zoo zoo sawv zoo zoo xwb, nws yuav tsis qaij. Tiam sis tom qab ntawd lub teb chaws muaj cov yam saum ntuj lawm ces thiaj li tso hoob pob rau cov no, ces cov no thiaj qaij ib nrab thiab thiaj tawg lawm ib nrab hais li ntawd rau nej. Ces qhov no yog qhov uas txoj kev mus nkag rau tim lub qhov txos lawm. Hais li ntawd rau nej sawv daws na, qhov no yog qhov ntawd. Ib pliag kuv mus txog tim no, mam muab yees ib lwm rov qab rau nej tau saib dua hais li ntawd. Txoj kev no yog txoj nkag rau tim lub qhov txos, lub qhov tsua lawm. Cov neeg mus cub cawv tim no muab cov khob ntawm kuv nrab qaum coj los mus haus ces coj los mus tso rau tim nrab qaum no lawm hais li ntawd rau nej. Kuv mam mus yees ib pliag rau nej tau saib thiab hais li ntawd na.